Deen idpaangay ni Pilato si Jesus, way idpalampasan din. Napanga, idpadlambed ta mga sundaw idasduhian na bahon, way idbawalandan ida na kuruna, na itakos jat ni Jesus. Idumpakandan si kandin tad mamalutun umpak, iling ta umpak tahari. Na, idparaniran kandin kahiran to. Mua pa, nagmawet kas umuro, sikaw na hari ta mga Hudyo. Napangaida, itabpiran si kandin. Na, idlego man don si Pilato, way idikahian din idas mga minubuto. At paligwangan ko si kandin, dinit kaniyo. Amayad kasaralan daw. Nawa nakita ko na unayan, nagsilutan takapatayan inin minubo. Deen, idpalegwaran si Jesus, na idkurunan taduhian na bahon, way idumpakandan si kandin, tad mamalutun umpak. Kahin Pilato kandan to. Na, antang iraw inin minubo. Tanakita si Jesus tadat mga pangu tatahad buwis, way tadat mga tahad tamang ta templo, idpehesdan na midungketen to. Idpakpak si kandin! Idpakpak si kandin diyan ta krus! Na, kahin Pilato kandan to. Kaungketen, piyada raw si kandin, way sikuran kasad pakpak kandin di Anta Cruz. So atag kadi, wa nakita ko na unayan, nagsilutan takapatayan inin minubo. Midtawak idas mga Hudiyo to. Duan suho ni Moises kanami, na idas iling kaan minubo, kailangan na imatayan. Suid aseng din, no anak kon si kandin tamanama. Tanarinag idda ni Pilato, araroy peen si kandin na nawakan. Puriso, idpausok din mandon si Jesus, jat daom ta palasyo, way idinturan din peen si kandin. Pero waen idtawak si Jesus. Deen, kahin Pilato kandin to. Mambat di ka tabak, wa ka ba nakasada na duwan katungod ko, nadsabok o bakpak ikaw ri Anta Cruz? Kahin Jesus to. Wa nanoy katungod do kaddi. Atik wa idda, idbagay tamanamak ikaw. Deen, lampas pa, kasatad at minubo, na idbagay kaddi, kahit kikaw. Na, pamantad da, idangkap si kandin ta paukit, amed pakalegwa si Jesus. Pero panayon idpehes iddas mga Hudiyo, na midungketen to. Atid sa bukan do'y kam minubo, at karatang kasngaran duriat hari ta Roma. Aya so iddas ahad anday nag-ikahin na hari si kandin, idsupak en taharit Roma. Panarinag idda ni Pilato, idpalegwa rin mandon si Jesus, way midunsad si kandin jat unsaran takadukom, nariyat luga nagyaranan to asag na bato. Atik yat Hebreo na kinahiyan, gabata. Idan timpo, makauntod dan kas allaw, way ideen kas kadpanay atag tapista takadlihad ta panalihan. Na, idi kahiyan din iddas mga Hudiyo to. Antang iraw, iniran kas hari raw. Pero panayon idpehes iddas mga minubo na midungketen to. Adi matayan ikan minubo, adi matayan si kandin, idpakpak si kandin diyan ta krus. Deen idintod si Pilato kandan, kahirin to. Andan, idpapakpak daw kas hari raw. Mitawak iddas mga pangu tatahad buwis, kahiran to. Iddareen sa hari taruma kas hari roy. Warad asa. Puriso idbagay ni Pilato si Jesus, jat baladan, amoy idpakpak John to krus.